Gusagana eduka yo monchiro yamo kurwa asenseme yo omanyikatimna Jared Oyugi anamono elietalia ye ni goli manyikanina sungura kurwa asenseme yo agento boigo banyakoba gusalia ebinto bio ogwaka korondo egento kabere kwira abange kurobekana asenseme yo nakubole serikali kwira egitamukire gitindi kerichiko roboturu ni gorwa riganirwa no murikito Budan Sagini isena Kurware nigora kagere na mandamano yekegori ya Gen Z Korende abaigana bamenyi ba Igonga eyo gotoka se wode omali babonchari ya se county ya Kisii abo emambi ya lero barobekana se pale nene ya mugumo goikaso mocho moneno Igonga ase kerenge kenene kyali gosalia chimashini chia korondo nagati ya chipoltebo chinganda chio monchariro yomo ase rieta Jared Oyugi oyo abange bakoroka sungura echichonzi chia tongi wana gosambwa ne yegango bwatekana na kile bamenya baiga bairera buna koronde yeganigo yirero bosalia abasaye konia endemero abande konia mabati iligo chesera korondo abande kobeka chipigipigi erani iligo ikerania erango yabo yokogosolia kobeka chisimi erani nabo igabo kyobechi university kobeka chi laptop egento keirera baibuli kolera kerenga kikobwatekana na asara ya koronde yeiga Wana nememba ya sungura. Wana igaro biyane 15,000 musike pigipiyabona koira. Roti mezura morankonye, konye pigipigi. Amagati nkabona kamoneri. Umwana onusarike iregaiga. Umwana oyago chiyocha, unabona achabuka ngoiga. Tirakore pass out yaye. Niko naanda akokolye simi ya 35,000. Akanyereto bono liryako genda ntagete esimi nabayamburete Ndento matanga ni watane kala kotane kana sunguro kaka ni kongo no ko wakitika tiola mono ko kuru freti ke bat no maka esi ni ko na node amona na chireza chosi ni bakeri positive Korengana na bamenyi aba igetambukire kiganiyo gego cachinga kibatemire kuri yobo konyi kurasa bagambi bensemeye abanyanyimbo na bega batenere boborende kobono asamo tukaliga onsi getambukiro ngiyo keimukigwe na igo kubairera barabo kuimukia lichika samago kabo. Tumepita kila ofisi kutoka kwa assistant chief mpaka juzi tumemalizia kwa county commissioner, ndiye alitupatia idhini any illegal business iko hapa, hizo vitu zitolewe nje na zichomwe. Magami ngwati magami ndokole kiki wako kichwa sana kiaki mwanzo sacha mbele kwa nyumba wamenya tofu abakungu baba nyoza nyumba sacha babu rapi sunguru bagachi baka baba na sunguru kole sungura man Bonsi aselibwani ko babole barasa kwaliga ni gwaso bwango ligo chiko kwanera mangana ya iga hasebo ko babole serikali ko muimuka lya sungure getambukire kerichiko liko bakonya ko bolia enibo yabo. Tunaomba sheria ifuatiliwe vizuri. Wamama wameteseka kwa maboma. Bangi zimejaa maliba na hatuna mtu ambaye anatutetea. Onya serikali teliko chiko tenenamo na intu muna raia muna siri tukeri yare tuwa mwaka koraiga. This is what will be done forever. County ya ito Kisi county arati no tegererete oigora mato tegerere buya kabisa kirensesi totakete komanya ya
agambuli nganchirichi Mo Deputy County Commissioner Okisi South Madam Grace Ouma nigaikirana na kubaenekeria goche kumurekerege korekyo chinga kyobutuki bwa chakigwe Eletarian Brian na Sagini Isena Kimbu ya munasana muriketo Brian Sagini Sena na roboti ruwa senchira yubukiranu Tokuna na asensemelia ye bunge ya kitutu cha Chenote County kitutu cha South County ya Kisii ni goriko ya Kaberero ni go umuruburi bwa manyikuru asensemelia ye ward ya Kigogi naboigo ensemelia ye ward ya Munyero ye gotoka se bunge ya kitutu cha Chenote County ya Kisii ni go babirwa kurwa ibirengero byabo kubatkana amuno butumiki bwa NGCDF Okwana chinga kecho ni gabange babirwa otemna nerbuya egati ya abarai kwana kengo chibara tumeka chibese cho asenchira egwendate nenchira mo ya kwana kingati ya minyikurase account ya Kisii anmono kurase nsemelie bunge ya kitutu cha South County ya Kisii nabo igonot babirwa konyora amagendro agwendate roboturu ni gorwariganigwa no murikito Daniel Ontiri Ase lituko lia Kaberero nelio mwelio abamenyi kurwase wodi ya Kigugi nelia ya Munyero miye bonge ya kitutu cha Chenoth ase county ya Kisii nigobenyorera libaga lyogosange birengere byabo goro yalia barachikogania agokorerwa asigeka kimyaka eberere busyo nsio burai wo mubunge wensemeyo musike Jafeth Mukaya kundi nse yekigancha kya NGCDF asigikaro kelitukulia lero ase wodi ya Kigui muigoyo niwikirenwa na bubwatani ao igati abo munyakirogo wikigancha kya NGCDF ase nsemeyo Simon Mbaka mumeneja webonge yo igati ya bubwatani banda bange nechinga kecho magega yebamenyi bensemeyo gosange birengere byabo bagokera egetambo kerekyo nako baenekeria gwechiko yikirania kosa kabisa naende nare kubateya abantu baminto amangana mo kwaniro nsipi bine chiro ya Kigogi amache estima ne chipara umushimi wa Jafeth Mukaya kundi ngo chiare gokora bina mwatebire chinga kecho umunyakero gombaka nigamenta buna kiganche kiga nigo kire kingencho mono nage gati yabagavana bagendete gukirwania nigo bwenete kubwatuka limolioka asekeri buna ngekonyete asoko eneke buna magendere ikira bamenyi ase binyoro anyino gosira aboroki ukuru ase chiamate chokonyora gwense egati yanda mange yagende kingeta keire ko public participation amaoni ya rusi ukuru esaba na inchi bali bakonya kansaria bakekura batebenga o maene besingo bakonyere gose bakonya CDF ya tuwa structures chingia chibese chiabo chire monitored wia amagendera CDF na arakoreka na ndonsi pia constituency chire chonse kenyengima igobone kiganche kikeise ko bagiasire abakenya bararusi mono sana especially abantu abataka bagoja bakanirwe basari igonje ndatebenga eserikali ababunge bakae macho mbabase kuwanja jibese jirusi wese CDF morobolio bogosange birengerero asa bamenyi bechinsemo au yo ansa okolemeremo gochakira umwaka bwechiri 2015 ngogendere koleta matunda mange getambukiro kyegendere ko kigati yabamenyi nakurwase bongega ya kitutu cha Chenoth bagokerege tambukere kiga nabono gukwandira gosemeri kwabo aira ni ngambia mono mugambi asengenje gwatuma abantu aba mintugo chaga iga barayi bao amaene kwabere ko gotokonya matuka maega CDF lakini mone bintu mbire twaruga iga ngatokonywe estima tokonywe amanje tokonywe na sechipara chire mugete tianya sa korenda kurwanira sa matuka ya gwakorira makatwarorira maroro aya gwakorira yara maya nanda maikiranu bono le nande tugusaba iga ebintu biri bitigarete bune estima otoye nabangino totora amaje asogwanja kwao ate mete bisima ate mete kirege ntoga iga na turoje ebichane bya begete oroba amuraba begete bakoregasi nabarunya saba sire kiango totegera bale mushimigwa munatacha to bwagotaga iga mangana kororero na mangana nginjo mono abantu bagokisi bagenda bamorochi babwata maiga chichega iga amangana kwanu pi tipara ne na maji bintu bya kwanu bya che sobisi yao mushimigwa obikore Mwiga ungabono iga boyo niko koleka se skuru yoboroso yeitibo miye wodi ya Munyero asabono abamenyi bense miyo batigara abali no kwegena unoyo no chikobo mochaka no moya
Ngoro thirigete seni kia Getembe kurega kitutu cha North ase county ya Kisii. Ritirane ngoro ku Daniel Ontiri. Timbu ya mnasano murikito Daniel Ontiri na roboto rwasenchira yobo ikirano kone to sabo kwabera anamano asensemina somanga ensemelie ward ya Kigogi nigotoka sensemelie bunge ya Kitutu cha South County ya Kisii kone nigotoka sensemelie bunge ya Kitutu cha North County ya Kisii tokurna asensemelia ye bunge ya Kitutu cha South litko liarero nigo igatia mnyikuru asensemelia ya Nyamondo igotoka ase ward ya Bugusero bunge ya Kitutu cha South County ya Kisii nigo bagenderete kuburia abantu kwandika ngo kibali gwesokia mnenchira ya moyo gwetankuru ase embule nyinge yegente kwandika gwakuru ase orongoro Gusii okwana kinga kicho nigo omungino yo mobwe ka emeronge tane bere akagere gosombwa amuna mache korende nigigatia menyikurwa asenseme yo bagente kuboria egati ya bari bonsi andake ba mororire chingaki achiete aseduka nabo igo kugura egento korenda akabura kurwari tukorigoro niko bakaye munani igo chianga cha togete asenseme yo munatokumanyigwa no murikito Gabriel Mungina w'imyaka 52 kurwa senseme Nyamondo imeyo ward ya Bugusero ebunge ya Kitutu cha South County ya Kisii nigo abolete kurwa asenka ya kurwa litukoregoro korengana ne amate nigo yateba buna nigo mongino yo asogete gochia aseduka asatanyarete kwirana asekagere buna nigo asombetwe na mache yembura eyo atwete asenseme yo mwana nyaboke na wajike mwane agachaka gurama genabere alafu na matani yapo ya siringi 50 akanga siringi 200 kamwela ne change ya 150 akanta imuvunjere noti ya 50 kamuvunje roraga soka bono korwa boko ranga manachi etachi tutambo korocha akabwa narie kero abamintu bachete kumwana kondigi ngabaeresa tugatara chindoche gweta abato de chindoche gweta sana twacha kajole getamba kya kyomutukire roche kyangeti ensemo tugacha kwegena ngaya yokoranga na macha nigo abamenye kurwa asenseme yo basabire gosoa asichinyomba mapema elio wetanga kurwa asime basikono yogosombwa na mache yembura yegenderete gotwa sorogongo rwagusi abayibuli bali bakonyala kuba bagusibe kenyungu ekege ky'obutindi tugosabanya banyule singa nkembura yabire nyingi baira nanga mapema bane ebibali ebibisini elindi mbanyala kuba bakonyola achali ya mache baranyala kuba bakwirwa abangu kubwa wana twasabire Kingo reporter Getembe kurwa sebunge ya Kitutu cha South County ya Kisii Ninche Nyakundi Gabriel Rekimbu ya mnasano murikito Gabriel Nyakundi kurwa asenseme ikorento kwena ase county ya Nyamira kubatikana amono bochori wekiama kia ODM anamono boli pumanyikatem na mashinani nigo litkolia ero banyaka bakora bochoro bumunenchera ya moyo kwane kinga egati ya abarai babiri baochorwa elikuwa ligania guchia se obochori bu mwaka 2027 okwana chinga kicho nigo egati ya bali bachorwa baba kokera egitambo kireka saa 4 tumechagua viongozi mbalimbali kwa tumechagua viongozi katika 3 categories. Tumechagua youth league, tukachagua women league na mainstream. Katika youth league tumechagua chairperson kuwa Moseti Marita na deputy Kemuto Dorvin, secretary Nyauma Elvis. So tumechagua watu 10 na other members. Tukachagua tena kwa women league tukapata Josephine Atunga Josephine akiwa women league na Ogechi David akiwa mainstream. Bado kuna wengine viongozi wengine 10 tumetengeneza kaa committee ya watu 10. Yeah, tumeanza our election saa 4. Tumefanya kwa sababu hatuku access zile fields za secret balloting, tumefanya ile ya open. Tunauliza wenye wanataka alafu wanainua mikono, we count, tunapata win. Hatujaona furugu yoyote. Tumekuja kama watu wa ODM wenye wanaamini chama, so hakuna mtu mwenye ameleta any disturbance.
tumefanya free and fair election. Kwa viongozi tumechagua, we expect a lot kutoka kwao. So kwa sababu tumewachagua kama watangulizi wetu, inepo party ya ODM kutufikia sisi wenye tuko kitengo ya chini. Aina rakorekania igasi gitigetu kindiba kurujiza twastenya kulikana kwa ikire kana kwa pinyore togenderete na watu cha twachora nilibia na ine na watu cha abantu baito na wagenda tusabire chama yetu ya ODM amaya kwa na inchimono ankore ne chama yetu ya ODM nambe yama na senchera ya bene kiagera akira twanya kore ile myaka mingi na indunja ikara twabera tokanya korera na ndi twabera tokutwara abantu abankura asigitu gituga kindiba abago wake chikurase chama ya ODM yagerire baroche mbuya aso mwaka 2022 bakanga ekiro kyobono mulete CMCA korwase chama yetu ya ODM na ina wanta tekoteba njibuna Josephine Atunga chama yetu ya ODM no onkobera era onkurwanerera umatana na alinya mira ekero mwana chama ochore na ODM wa MC wa minto kindi yonse bakuria ano majority no onkobera mage ngano wibu no onkobera mage. In fact, chama yetu ya ODM atokuni support ya sikira ringana asingi ya transparency bwati. Igere chama yetabwati upendeleo. Chama chinde njiro konyora, ngaita ikonyora na bana chama, kwanya jia nominate abantu kuruwa sana hiyo. Lakini chama yetu ya ODM yekuri ya banyene. Ngona batonya gokerete na no botomi gwete buya asoko berororo. Twa bachori twakora, auto akoro bachori obuya, ko batoru obonge, asa abantu bacha bange, nda bange batetekiro monta choru, lakini biro byakea. Abantu sabantu saba seni pagana ko yase chama yetu ya ODM kogera ire chama ngia chama maita abantu ndiko chali abantu ndimbanga obochea ase kundi ya women. Kwa majina ni Charles Sagu Mayo, organizing secretary wa chama ya ODM katika Nyamila. Leo ni siku kuu katika Kenya mzima. Etuka yo womo ya Uhuru Superstores igego toke milulu cy'ubusongo igekonya ebintu aseli buliriko kona no mubuko nkonya bale ebintu byobwaga kibuna bono amabati kurwa city company emesumali yekingenjo cyonsi chichuma cyobwaga chicingenjo cyonsi chiwaya buna bono binding wires chiwilbaro chisimiti cyobwaga kurwa city company egati ebintu binde binge byobwaga mwigo mbabwa boards buna chiricha MDF egati ebintu binde ebinge asinse mu ebintu bya nyumba nkonya bale mattress chicingenjo cyonsi nabigicire cheche size mbabwata chitangi cheche size nkonya bale boigo ebintu byokulya buna bono amabuta yekinge kurwa city company amasi ya mandasi kurwa city company aya yokoruga chichumbi chisukali egati ebintu binde byobotumeki Uhuru Superstores igababwa tobo korelyo buya chingatoko bule bintu asetukeye mpabwate customer care ebyego segasekera chi customer buya chingaki bakogora ebintu igababwate chigali ekyo chigokora obusombi busapi chingake kwagulire ebintu biga uchande onsi aliasorabe igobagotoka ime yo mu cyobusongo ase nyumba ya JM Towers angene duka ya Safaricom ime yo mu cyokisi asamange bakeresi mbwetera seti namba chabo 0111161500 bose 0111116150 bose wetera senambele 0111161502 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Tumonje kondo karibu na Anderson Semega kaberene amwali kiunga chinsa ibere cyo tukubare rapo kwanda kurwa ase chinsemo
kubatkana amona matko 15 mo yokurwane segichegenka nigo ritkoria rero kurwa ase county ya Kisii ni gabanta bange namuna abagori babori kwane kingo kibari kurigereria nabo kwane kingango kibari kurenda egati ya abana abanyaruka wetankurwa sensemelia yo gusaru kwabo okwana chinga kicho ni gabange babiro temna nigo abana baiga babiro gwitira amakon kurende nigo chikansa chigi adventista cyabachigwa sokya na otemna nerbuya ababiro chikurigereria engane igamna tukumanyigwa umuriketo Isaiah Maobe Keri county ya Kisii agendete kuraria nabo igokoene kingango manyira abantu igoro y'ikisegi kigenka ekanisa yegi adventista na monokuru wa sub county ya Kenya nero nigo yesokiri na gukwanira amangana mange ayo agendete kubwata chiamate egento nonya nabo igo gikoirira ogusereka ko murembe nabo igokoreta nonya no gusira kwa abantu ntori goteberera ni nyombo toteba ningaki ebese ritwanyorete ngaki toko yekora umongina umagakaise gosabwe besa agagonchoka magagachi konyerusia akorere amanya konyena ne akore miremo mune yaganeri omwana gago gosabe gitabu gago gosabe karamu goko motenga gendorore nyoko gago gosabe fees goko motebi ngagendorore iso isenga yakorusia rende mwesi kamoramo moko bangere bitebu ya sambesa mwabanga bye moigwana watania bwoni gobeso kirina boigo kugikiria okwebo ya bwichinga kiechi egento bagoteba ngane kimokie bintu bigendete kuigereria okubora kwa maskani na boigo koreta emichande menge asa abantu ime yorogongo rwabuzi amungina oimoka obeke yanga ere nyenge gagukunama abantu bonse obarigerere tibu na kunama paka se ogoikaransera kwae abana baitu bachakire kubeka oborongi ubo okubonasa abana baitu batwarire chianga ebiyange ebingese mono omwana gagweta turikorora gusino omwana omwanya abantu ogotegena na obutumiki bwa maryogo yogotindia nabo igokubwatirania abana asa mangana tabatwenereti negento yakemokirire amate gusarikana boigo kuburwa maskani egento gikuirira chisegi awateka ase chiamate akararo riro musaja atindire mono gagoteba nganaji igago chiero mwagakoyo batime ogende se mengao ojikoria isiko eye yagera egesiomba kiagera kwanyara gachi goitiro mondo tanje sabe nyama aegu ngakinko egwe suguma igo gane teribwane keronko egwe suguma esegi yakore kwende yachaka ekere segi yachakire go bwa mate bwa korireki bwa butokire kero kendo mugakori umunyoki abana korunyomba abana bagenda siko mugakotigarere bwieka okoborro kwe emitandao nabo igokubekirania abana se amangana tabagwenereti negento nonya nabo igokirira abana bange gusirira hase mitandao nabo igokubwatia chimbwa chitari chindonge gento nonya nabo igo gekwirira abana bo gutuguta maskani nabo igokwenyora asa makongu ao rigere chiti bya mangana phonography basarekire bono mbari koigwa kende na ndogendera gwa adapt no bobwo obobeboria bwasariri abana baito banyure chinyasora chinyinge abana baito banyure chisigara kiri chinyasore cyairu paka ase chisukuru na gwikira boniga ngano nya serikali gendete kuraria gotiga gusaru kwa bana baisike nigo gotukibwa bwangu iga bokoro kinga bangi nigo bakoira abana bwa samairi nabo igo gokora igakorekyo getabwenereti egento nonya nabo iga amate bone kuburirwa gwetanga mone bikore bune bina kubeka tene ni bali bansi bagendete kubwatiraniwa no bobobwo sikonyora abana nekera usikomenya n'umugakoye wanjani mburi sikobaboro buya bunekera akorete bunekero ria asarire lakini generale gosaba abana ba minto gosaba abantu ba minto omwana ngonyo irubogira no mosarirwe tabia serikali monto ya abadelt with accordingly ogokururwa kwa abana nabo igokubwatirani waso botibongi negento boigo kegendete komentekana bono asorogongo rwagusi ase nonya nabo igo abangi bagukururwa amone chiamate chihabona boigo gokorerwa bobubu na omoerio chiatuntubwa na chitari gosoka ase serikali egento bono kirira abana abange konyoro bokongu batari gokonywa ne serikali omwana usikumanywa isarama korete go seisa moke ngegente kingento kiya baruwa batuntubera lakini negwene tegente kioro kigu abantu bamanya kene na ne bamanya omuntu na mukira tua abwe kuno ne cherasibu abantu bande barorero inkorpoteri yegataseni kiagetembe kurwa sensemo ya Kenya gotoka ze wodi ya Bukimonge ebunge ya umachoge bwa bora bwime county ya Kisii Elietaliane Isaiah Maobe.
Kinyona ngo moncho muriga na mange ngende to kwarigania sensemeli konga chinsa inya anamono chingaki egati yabari kibaito bamangana mayaba wigete kambi ase county ya Kisii anamono igoro yugo kwa Professor Elkana Ongesa kurwa a sensemelia ya tabaka yobete omotangani konyakobo uchakia okoywa komangana yegware kurwa a sensemelia kolende chikoraga chinsanya na mange na chikonya kabangware kina kolentere asenchira ya bene asabali kibaito bamangana maya kurwa se county ya Kisii county ya Nyamira wike county ya Nairobi ngo bateranga mbiamno watkana amone biro ni goto gucho so asensemelia yo komenyo kuyaka bachanu chingaki daktari kurwa asensemelia walfit aberega uka asensemeiga nyako batukuligilia angane yonkor kwa Kevin Onkoba kurwa asensemelia ye manyiriro ni ga kwa Wilson Makori